Abi nasıl böyle bir şey yaparsın? Benden habersiz nasıl infaz kararı verirsin? Ben sadece iki obanın toyda aldıkları kararı yerine getirdim Halime. Şimdi infazın tam zamanı. Yoksa işler çığırından çıkacak. Sırf gözdağı vermek için Alp'imin canını alamazsın. Onun infaz edileceği vakte ben karar vereceğim. Alplerin bize ihanet etmeden önceydi o. Unutma. Oğlum ya da ben bir darbe daha yersek bu ortaklık biter. Herkes başının çaresine bakar. Sonunda iş bu noktaya vardı. İşinin de, ortaklığının da canı cehenneme. Abdurrahman bize babanın emanetidir. O emaneti koruyamazsam vekaletini nasıl korurum? Kim bilir? Belki artık o vekaleti de taşıyamıyorum. Estağfurullah ana. Olur mu öyle şey? Senin varlığındır bizi bir arada tutan. Hiç olmadığımız kadar paramparça olduk. Daha ne kadar? Ne kadar? Abdurrahman'ın masum olduğunu sen de bilirsin değil mi? Hamza'nın da bize ihanet etmeyeceğini düşünürdük ana. Ne bileyim, kime güveneceğimi, neye inanacağımı ben de bilemem. Git bana Ertuğrul getir. Emrin olur ana. Dayı! Bana hesap sormaya mı geldin Ertuğrul? Bir zamanlar tanıdığım Yiğit dayım nerededir diye merak ettim. Ertuğrul, sözlerine dikkat et. Bana gücün yetmediği için mi Alp'imi infaz etmek istersin dayı? Tuğtekin'in akılsız işlerini benim Yiğit Alp'imin kanlı kefeniyle mi örteceksin? Ertuğrul! Benim tanıdığım, sevdiğim Yiğit dayım böyle bir işe kalkışmayacak kadar şereflidir. Kulak kabartıp itimat ettiğin insanlara dikkat et. İçindeki öfkeyle hepimizi nasıl bir uçuruma sürüklediğini fark et artık. İki obaya da yaptıklarına bir bak. Hiç mi vicdanın yok senin? Bu infazı durdur dayı. Abdurrahman masumdur. Bana olan öfkenle elini yiğit bir Alp'in kanına bulama. Yoksa Alplerimin gözünde hiçbir itibarın kalmaz. Toyun kararına uyulacak. Abdurrahman infaz edilecek. Bana başka çıkar yol bırakmadın Ertuğrul. Belki bundan gayrı haddini bilirsin. Ne vakit bu kadar düşüncesiz, bu kadar acımasız oldun sen? Yoksa başka hesaplar içinde misin? Eğer öyleyse gün gelir o hesapları ortaya çıkarırım dayı. Hala vaktin varken bu infaza son ver dayı. Ertuğrul! Çık git buradan! Bana ikimizin de pişman olacağı şeyler yaptırma! Çık git! Hemen!